Shalom, horas madihita salut. Ahado barita diario namangina, siangget maaka barita silas niroha. Alani pasu-pasu dohot huaso ni tuhata namandongan hita. Sanaripe talehon marohata, martangitangian mahita, asa marsiajar hita, sian hata ni dibata, diarion parsiajarata, ema malua mangoloi. Manang malua asa marhobas, ya, free to serve, ya, malua asa marhobas. Jadi persyajarata sadarion ni mana dianet sian Joshua 24 ayat 10 sahat 20 sada, ya. Songon sahalak uluon naburju ia si Joshua manjakkon ia seni rohani bangsoi jalama kirim doibana halak Israel asagabe pangoloi di Jehoba sian nasa rohana sida indada ala naginogoan ni jolma, ya. Ido nagabe sada pangaripunan na ni haropon ni si Joshua meradopon bangsoi na madok pilit hamu masadarion. Ia hata na mandok mamilit ema memang manodo sian nasa rohan, ya. Manodo sian nasa rohana asa anggiat gabe todoan ni Jehovah halak Israel. Jadi hitape mamilit ikut sian nasa rohan. Dilehon do dinasida kebebasan nalau mamilit mandok down, ya. Dilehon do molo down, ya silakan. Jala bojo dohono nasida olo, yes, ya. Alai rohana marbalik. Alai yanggona dihirim ni si Joshua. Ikon hata olo masian nasa rohana sida. Unang alana dijujui. Molo sian nasa rohana sida na sida mandok olo tu Jehovah. Jala toktong na sida mangulu di bunga sa pangoloyon na takas gok pasu-pasu mana sida. Alay molo marbalik do na sida manundalhon ibana. Jaloon na sida mahamagoan. Jadi sa takas tajaha majolo sian hata ni libatay manakin na di Joshua 24 tapuk kama sian ayat 10. Dong ini nabang soima, ya, dong dipasahat si Joshua di persiajaran natuari ope say habiari hamuma Jehoba jalan marsihohot rohamuna mangoloi ibana di bugasan hasit tongan. Pahulang hamuma debatasi leban akan anironyo pumuna pilit hamuma sadarion nin naimban, ya. Isi daulan muna debatan na sinombanyo pumuna di batang Jordani manang di batang halak Amori alayang guau doho dong aku sejabu ikon Jehovah do olana Peter hatok do dia lusi bangsoi dia sepronop dungini na bangsoi mamangalusi dao maisian hami anggotung manadikon Jehovah laho mangoloi aka debata sileban. Takkasna itu tuh harus nasidei ima denganna, ya. Jadi ada harus nyalak Israel malarupun jujun si Joshua harus nadenggan tuh. Di ayat 10 itu. Ai Jehovah debata ibana naung manogihon hita. Doho to putar ruar sian tanomsir. Sian bagas parhatobanan. Jala ibana naung mamboan. Naung mambahen dia dapat tanda akan abuloni. Jala diramoti do hita di sandok dalan. Na ita dalani di tonga-tonga ni salhut bangso aka na ita bolusi. Jehovah huhut mengajar saluhut bangso ro mengonjar saluhut bangso
ro di halak amori nama ringan di tanoi jumolo sian hita. Hamipe Jehovah do naing odon nami ai ibana do debata. Oh, ima alus ni bangsoi tu si Joshua tu ngapala takas do ya. Jadi di dok roham buasa song ni panjakon ni si Joshua maradopon alus nasida. Ya. Buasa song ni panjakon. Buharo panjakon ni si Joshua tauluti mamose ayatan. Di ayat 10 siang. Dungi di dok si Joshua ma tu bangsoi. Dang tarbahin hamo mangoloy Jehovah. Ay debata nabadia do ibana. Debata parimas do ibana. Dang tagamon marpamuati rohana mida pangalausion muna dohot mida dosa muna. Molotung ditalikon hamu Jehovah. Jala dioloy hamu akadebata sileban. Marbalik baibana manori hamu. Tung siap hamu bahenonna. Hombar tu uhumna. Nadenggani. Naung binahenna tuhamu. Dungi. Ahamalus ni bangsoy. Dia lusi mamose. Dungi nina bangsoy ma tu Joshua. Sitok kama anggoy. Ikon Jehovah naingoloan nami. Wah, luar biasa do alus ni bangsoy. Tu si Joshua ya. Jadi di bagasan alus na dinggan, halak Israel makatindakon. Ia debatan niopu na sidai ido debatan na sida. Jadi di bagasan pakatindangion di pangoloyon na sida, sa begeda di sonakin songon dia ditutup pakatindakon na ya. Pola tak pola be si sukunon niano nate na makirim dohita di hata poda dohot si pasingot sian si Joshua. Ya. Alai dang songoni namasa. Hata ni si Joshua dohot akka natoropi pitor hatop do muba. Ya. Pitor hatop do muba. Ya. Bohapar mubana tapi kira nakin dialus ni bangsoi dohot hata na pinasahat ni si Joshua ya. Jadi si Joshua nung ngabe ditanda songon dia do parang ini bangsoi ya. Jadi aha naung ni pasahat ni si Joshua di Jojo na sebenarnya hola sadar ya. Asa gabe pangoloy do na sida di Jehovah. Ya. Nalai dibugasan pakatindak kono na sida nakin di pangoloyon na sida adong do dison di pasahat si Joshua mardongan bisuk hata makirim laho paulak rohan ni bangsa Israel maradopon debata. Adong do tolu turpuk na pinasahat ni si Joshua dibuka sa Persia Jalaton na parjolo ima hatutuan asa pangoloy di Jehovah hata na argay. Asa gayo pangoloy na takas bangsa Israel. Jana memang ondo sada pangaripunan ikon na mambuhan bangsoy hombar tulomo ni rohan ni debata. Ya. Jala unang ala ni aka soso-soso ya. Alam yung takas do pasu-pasu siyan na mga lumbay alay uhuman siyan hatakang. Molo manguloy, pasu-pasu. Molo mangalo, memberontak, bura. Ya. Jadi kahatakang ni adong do jambarna. Nah, bangsay mo ba token
merdosa token mangolo. Alay taberang lison, sada hahomion sien debata, songonipe bangsoi jahat, songonipe na sila merdosa, alay dong hase saan ni dosa, di pasahat debatatu na sida, ima sada hahomion sian asi ni roha ni debata. Lau sida naktuhita, songon dia pe balgan idosata, hajahatota, molo marpangoloido hita marbalik hita tu debat. Muba rohatta sian hajatan. Hahomion ni debata. Wasu asini rohana. Mangalehon hasesaan ni dosa tu hita. Napa dua? Hata ni halak Israel si pangoloi di Jehovah ikon do tutu sian nasa rohana sida. Daomay inanakin. Anggo hata ni natoropin mandok daomay. Ya. Memang sayangki matutu dau isian bangsa Israel. Ya. Asa unang benasida mangului di batas sinebat. Naing Jehovah do oluan nami. Losi manang dohot pamilitan yang Jehovah masya Allah. Ya. Napa toluhon? Halang Israel ikon manatap ia jolma indang tarbahin mangului Jehovah anggusian gogona sendiri. Atong buhano pangoloyot ta tu debata. Ya. Pangoloyon di debata diulahon marhite na mangaradoti patikna. Alendang sian gogona sendiri. Alay tung sian basa ni debata. Ya. Tubuh sian parsaoran. Molo marsaur hita tu debata. Jala mengalir masian debata huaso itu hita. Marpasu-pasu mahita, margogo mahita, mangoloi iban, mangulahon nasa patikna. Moradong mandok daktarulaho patik ni debata, memang boy may jalo otta. Molon naing siang gogota sendiri. Alayalan ok tahapor saydo ibana, jala terus hita marsaur dohot ibana. Lehonon nama tu hita gogoy. Lehonon nama huaso. Ndanga dong naso taroloan. Ndanga dong naso tarulahon na porsiai taringot tu patik. Alani taringot masongon ayat siapilon dihita. Di nasa minggon di Joshua 24 ayat 15 na mendok pilit hamu masadarion. Ya. Pilit hamu masadarion ise don nai ngolo amuna. Molotung sogoro hamuna mangoloi Jehovah. Pilit hamoma manang na debatan yo pumuna na di bani batang eki. Manang debatan ni halak amori. Nalayang gua wa ando na perlu singot ta. Amangina asalam hot hapor siate. Alayang gua do dongaku sejabu. Ikon Jehovah do olan. Songonima parsia jarata diarion. Sai digohi Tuhan mahita. Dohot pasu-pasuna. Martang yang mahita. Tuhan nami debata parholong. Debata parasini roha. Asini roham donahu pangasau kami. Asini roha nasuhasuhata. Na mangalehon hasesani dosa dihan. Songon bangsa Israel. Na jot donasida. Marbalik siya na depan gabi pangalausi mardosa. Alay holan muba otik rohana sida. Di jakokodo na sida. Di sesahodo dosa na sida. Di pasu-pasuhodo na sida. O pele Tuhan. Asima roham diham. Pasu-pasu man. Jakom mahami. Gabi anam. Partinean. Di baga-baga. Sadario pele Tuhan. Buka mapan di luar di langit. Lamang usaha pasu-pasu medihami. Asa jalon nami mas yana depan mo pasu-pasu.
Nasa narikot di perngulyon nami. Lehonom mo mayala Tuhan. Sayang giat ma. Liboto hami pangasangapon. War mo na bali. Siyan salut pasu-pasu. Naku hami. Asa dipuji. Hami magwar. Asimar ramale Tuhan. Sahat tuhoma daging dohoton dinami. Horasima marhite wason. Om matang yang nami, mangasahon guar ni anakmu Yesus Kristus, Tuhan si paluahami. Amen. Sungai lima persejarata, pajuppa mahitamu se sogot.